Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mau review kulkas merek Sharp dengan tipe SJ237. Di sini untuk fitur-fiturnya ada bebas CFC dan HCFC. Untuk tegangan rendah oke, low voltage, hemat energi, tempered glass untuk raknya sampai 100 kilo, LED lampunya, sama tempat sayur yang besar ya. Model Kirei 3. Di sini tertulis garansi kompresor 5 tahun. Teknologi Jepang. Oke, kita lihat ini. Desainnya ada motif kembang api, ada logo MUI halal ya. Bagian bawahnya juga ada motif kembang api. Coba kita lihat isi dalam freezernya. Ini buat bikin es batu. Di sini tempat penampungan es batunya. Tinggal diputar aja. Nah, udah. Jadi es batunya jatuh ke situ. Di sini ada pengaturan untuk kalau ke kiri ini paling minimal, kalau paling kanan ini maksimal dingin freezernya. Kita lihat bagian bawah. Di atas ini tempat telur. Di sini bisa buat botol. Di bawahnya juga bisa buat botol. Di sini di bawahnya ada rak sayur. Kalau ini dari kaca ya. Lampunya dari LED, jadi lebih terang. Ada tulisan nano deodorizer. Di sini tempat menyimpan ikan. Ini pengaturan dinginnya, yaitu paling kanan paling dingin, kalau kiri ini paling minimal untuk kurang dinginnya. Bagian samping, bagian belakang ya. Di sini bagian kompresornya ya. Dia menggunakan Freon R134A, masih belum inverter ya. Ini untuk spesifikasinya SJ237. Kalau untuk dayanya 130 watt. Untuk kapasitas kotornya 205 liter. Diproduksi oleh PT Sharp Elektronik Indonesia. Ini kompresornya. Sekarang saya mau coba ukur suhu
bagian freezernya berapa derajat ya, terukur. Sini baru 26 derajat. Coba kita, nah ini udah mulai turun jadi 19 derajat temperaturnya. Nah, turun lagi jadi 16 derajat. Kita tunggu dulu ya sampai berapa derajat dia turunnya. Ya, turun lagi jadi 10 derajat untuk bagian atas dan freezer. Ya, turun lagi 8 derajat. Untuk yang atas ini untuk suhu di luar ruangannya. Kalau yang 6 derajat ini suhu bagian freezernya. Ya, turun terus jadi 4 derajat dengan posisi maksimal ya sebelah paling kanan untuk settingan suhu di freezernya. Nah, turun lagi jadi 0,7 derajat. Jadi minus 7 derajat yang lumayan dingin. Jadi minus 3 derajat ya, terus naik suhunya ke arah paling dingin. Jadi minus 4,7 derajat. Terus ini ya, lama kelamaan dia makin dingin. Minus 6 derajat dengan settingan paling maksimal ya freezer sama ini bagian pendingin bawahnya. Ini udah minus 7 derajat ini. Kabelnya menuju freezer atas ya. Kita tunggu sampai berapa dia. Sudah mencapai minus 9 derajat. Lumayan dingin. Nambah terus ini untuk angkanya jadi minus.
Waduh, udah mencapai minus 10 derajat ya. Sudah, nih saya coba ambil lagi, mau coba ukur ke bagian bawahnya berapa. Nih ya. Coba lagi. Masih minus 10 derajat. Tadi kebuka yang pintunya. Saya coba bagian bawah lagi. Untuk ini saya normalin dulu ya, ini sensor pendinginnya. Untuk ukur sampingnya berapa ya panasnya ini. Oh, naik 30 derajat. Nah, 33. Untuk sampingnya ini ya panas kan, buat bagian kondensornya. Ya, ini sudah. Saya coba ukur lagi untuk suhu bagian bawahnya berapa. Dimulai 35 derajat ya suhunya. Sampai berapa dia turun? Perlahan udah mulai turun suhunya. Hmm, 27. Agak lambat ya turunnya. Mungkin karena settingan freezernya maksimal, jadi untuk pendinginan bagian bawahnya juga terbagi ya dia. Dua 25 derajat nah, udah mulai turun. Ya, 21 derajat.
Ini udah mulai turun. Oke, hasilnya 17 derajat ya. Selama beberapa menit saya ukur 16. Oke. Ya. Sekian dulu review WhatsApp dari saya. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.